Amaa naaji teneimakaki taata ilapaitin okuni, ilarin okuni anake ninye enakataduara ilarin kulo pookin tenakata metaa kenyamal olosho. Keyieu pii naa keitururo iyiook endamunoto kira olosho lormaasani. Ore taata nanu orkilikwai laata naa ninye oleng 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 oloipirta esiai eramatata anake ormabarishoi loltung'ani. Keramati taatoi iltirenito, neramati imboitie amu nkang'itie, neramati ilatiaitin amu eshula olorere, neramati naa tenakata telalai ina pookin iloshon doi ometabaiki naa neji county anake neji taifa. Ore entoki nasipa naa ore eton eitu eeku likae tung'ani pookin ae taatoi amu olang'eni anake olaisumani anake nena pookin tenakata osiasai anake orpastai anake ae ake shunet pookin naidim Enkai nemayianie oltung'ani piilepunye taa emasai etipat tolosho.